Адӕймагӕн царды иууыл ӕхцондӕрдзинад чи хӕссы, йӕ цард кӕмӕн снывонд кӕны ӕмӕ фӕлӕггад кӕны, уыдон сты сабитӕ. Нӕ царды ныфс ӕмӕ нӕ фидӕн. Саби хъахъхъӕнинаг, рӕвдауинаг кӕй у, уый бӕлвырд кӕнын никӕмӕн хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр сӕрды фыццаг бон, фыццӕгӕм июнь, дунейы сылгоймӕгтӕ уый равзӕрстой сывӕллӕтты хъахъхъӕнӕн дунеон бонӕй. Сабитӕ, уыдон сты нӕ царды райсом, нӕ сагъӕс. Уыдон тыххӕй фыст ӕрцыдысты иууыл хуыздӕр поэтикон рӕнхъытӕ. Уыдонӕн лӕвӕрд цӕуынц ныййарӕджы зӕрдӕйы уарзондзинад, зӕрдӕйы хъарм. Афтӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ссис фыццӕгӕм июнь сывӕллӕтты хъахъхъӕнӕн бон дӕр. Зӕххы цъарыл нӕ иунӕг ахӕм бӕстӕ, иунӕг ахӕм адӕймаг дӕр йӕ сывӕллӕттӕ амондджын уой, уый кӕй нӕ фӕнды. Уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕст иунӕг бон нӕ, фӕлӕ сывӕллӕттыл аудын хъӕуы ӕрвылбон, ӕрвылуысм дӕр. Сабитыл аудын канд ныййарджыты, хицӕн адӕймӕгты хӕс нӕу, фӕлӕ алы паддзахады хӕс дӕр. Сабиты чи уарзы, уыцы адӕймӕгтӕн, ӕвӕццӕгӕн, ацы бонӕй зынаргъдӕр нӕй. Уымӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сты нӕ рӕсугъд фидӕн, нӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕ, нӕ цард ӕмӕ нӕ амонд. Ацы бон нӕ рох кӕнынц ӕмӕ йӕ ӕрвылаз дӕр цытимӕ нысан кӕнынц ӕппӕт дунейы адӕмтӕ. Сӕ тыхтӕ иу кӕнынц сабырад бахъахъхъӕныныл тохы. Уымӕн ӕмӕ дидинджыты хур куыд хъӕуы, афтӕ сабиты та хъӕуы сабырад. Сывӕллӕтты бахъахъхъӕныны тыххӕй Венӕйы дунеон конференцийы ацы дзырдтӕ систы базырджын ӕмӕ зӕлланг кӕнынц дунейы ӕппӕт ӕвзӕгтыл дӕр ӕмӕ сидынц, цӕмӕй нӕ царды дидинты сӕрмӕ арв уа сыгъдӕг, тава сӕ хур. Суанг ма мидхӕсты уӕззау азты дӕр Владимир Ильяйы фырт Ленин сабитыл аудын, уыдон хъомыл кӕнын нымадта иуыл ахсджиагдӕр хъуыддагыл. Йӕ фӕдзӕхст уыд, хорзӕй чи ис, уый сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй сӕ сӕрмӕ кӕддӕриддӕр уа ирд арф, кӕса сыл хур. Кӕд Хуссар Ирыстоны нӕ сабитӕ федтой ӕмӕ сӕхи удтыл бавзӕрстой хӕст, уӕддӕр ныр арӕзтӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй нӕ чысыл хуртӕн уа рухс сомбон. Алы адӕймагӕн дӕр, алы мыггагӕн дӕр ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй алы паддзахадӕн дӕр йӕ сӕйраг хӕс у ӕмӕ хъуамӕ уа йӕ кӕстӕртыл аудын. Махмӕ та мӕнӕ хир ӕрыввахс ис сывӕллӕтты хъахъхъӕны дунеон бон. Мӕнмӕ ма афтӕ кӕсы, ме кӕд ӕз дӕр парахатӕй нӕ фӕнысан кӕнӕм, куыд ын нӕ бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ парадтӕ не снысан кӕнӕм, уӕддӕр райсабырӕй фӕнысан кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр уӕддӕр хъуамӕ уаид нӕ сӕйраг бӕрӕгбон. Уымӕн ӕмӕ мах ӕз сомбон куы нӕ, мах нӕ сывӕллӕтты абон куы нӕ хъахъхъӕнӕм, мах нӕ сывӕллӕтты сомбоныл абон куы нӕ тыхсӕм, уӕд афтӕмӕй мах фидӕн нӕй, мӕнӕ бӕрӕгбон дӕр адӕнад у, мӕ не ппӕт нӕ алы хъуыддаг дӕр. Сабиты тыххӕй йӕ ӕвзонг цард чи рауӕлдай кодта, уыдонӕй иу уыдис нӕ горӕты цӕрӕг Кокойты Махарбег. Уӕд 1993 азы ӕвддӕсӕм июны горӕты ӕмӕ ӕгас республикӕйы цӕрджытыл дӕр айхъуыст уӕззау хабар. Горӕты зӕронд хидмӕ хӕстӕг Леуахийы бабын, зӕгъгӕ, ӕвзонг лӕппу. Бабын, цӕмӕй фервӕзын кодтаид дыууӕ саби лӕппуйӕ, ӕфсымӕрты. Фӕсӕстӕттонджы бирӕ ӕртымбыл и Леуахийы. Ма хидыл фӕсӕстмӕ сӕм кӕсы мӕ дам хъыллист кӕнча, дам, том фесӕфтысты, бахаудтой, дам, дам хӕдӕг, дам, кӕнчмӕ. Дам, хай ус момент ныллыгъди. Мӕ спортивный та мӕ кроссовкӕтӕ. Мӕ дам, я спортивный фиат кодта, мӕ дам, прямо болинг ласта. Нишы произместр велог роппӕрста мӕ болинг ластовтӕ. Madam Джиуя зэрыхъунтӕй ролосто, уфтӕ зӕре, мадам иннӕмӕнтӕ размӕ болинг лосто. Мадам ӕй къохи отаплосто, мадам ӕй вадмӕ хеттег. Волночосто смучахует зилката. Мамадам дуа хотеш ехиста плосто и все. Мамот Нобазыд ес компьютер захтӕхи фӕнадта. Мӕхи райдыдта рынчынтӕ кӕнын. Я уже на нервной почве 2 хатты охаута, 2 хатты инсультос варасты ходячие. Мӕ нишамадуртуйту тыхджындӕн больницамӕ кодтон мӕнӕ ишамадон мӕ кӕнсдиттон да мӕ неврологический дуа инсульт система уже Паркинсон ныччавта. Мӕ фыддӕр зӕрдиаг ӕхтӕрӕсиенч тоже на нервной почве. Ӕфсымӕр мӕ лӕппуйы сывӕрдтон в честь него. Я ном офицер мӕ фыды хӕзы. Махарбег не руагъта Джиоты хӕдзарыл дыууӕ цыфыддӕр зианы. Фӕлӕ йӕхи бинонты, йӕ хиуӕтты та фыдохы уӕззау масты ныппӕрста. Йе мгӕрттӕ та фӕцух сты ныфсджын, кӕддӕриддӕр сенцой уӕззау азты чи лӕууыд, ахӕм ӕмбалӕй. Ӕнӕрисгӕйыл нӕ фесты ӕнӕзонгӕ, ӕцӕгӕлон адӕм дӕр, ӕмӕ дзы уыимӕ сӕрыстыр дӕр уыдысты йе сгуыхтдзинады тыххӕй. Никуы мӕ бацыдысты куыд ӕфсымӕр, дӕ форсмӕр Болава. Никуы. Нӕ горӕты райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта Махарбег. Йӕ сабион бонтӕ ӕдыхст сабыр дуджы арвыста. Абон дӕр, чи йӕ зыдта, уыдон дӕр ӕй ӕрымысынц, куыд ӕгъдауджын, куыд коммӕгӕс уыдис. Бӕргӕджы вӕрдтон ныфс, фӕлӕ ну, зӕгъолӕг амонд скӕнӕгӕн атыдта йӕ сыхӕй дӕр мӕ йӕ ныййарджытӕй дӕр. Тынг хорз сывӕллон уыди, коммӕгӕс. Йӕ рынчын мады тӕригъӕдӕй бӕстӕ скъуыдтӕ кӕны. Ахӕм ну рынчынтӕ куыннӕ и, фӕлӕ уӕлдайдӕр мад дӕр хо, фӕлӕ Алинӕйы тӕригъӕд вообще. Алинӕйы тӕригъӕдӕй бӕстӕ скъуыдтӕ кӕны. Ерын уымӕн ныфс куы уыдаид йӕ фарсмӕ хотя бы ӕфсымӕр, уӕд ын ӕнцондӕр уыдаид. Фӕлӕ баззад иунӕгӕй. Даже йӕ кӕмӕн фӕуазал 10 минут, уый дӕр ын нӕй. Махарбег йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы нӕ сӕфта. Скъолайы ахуыры мрӕнхъ архайдта спорты дӕр. Цыд каратэ ӕмӕ боксмӕ. Цардбӕллон лӕппу уыдис. Фӕндыдис ӕй царды йӕхи фӕндагыл тагъддӕр слӕууын. Уый тыххӕй афтыд Алагиры профтехахуыргӕнӕндонмӕ ӕмӕ уым райста астӕуккаг ахуыр дӕр. О, бирӕ рӕсугъд бӕллицтӕ уыдис Махарбегмӕ. Фӕлӕ райдыдта уӕззау фыдӕвзарӕнты дуг. Бахъуыд хӕцӕнгарз райсын ӕмӕ фыдызӕхх бахъахъхъӕныны сӕр. Хӕцӕнгарзимӕ архайын та йын фыдӕлтӕй баззад. Йӕ фыды фыд Дзауы районы Църуйы хъӕуы цӕрӕг фӕлтӕрд цуангӕнӕг уыд. Уӕдӕ йӕ фыд Зауыр дӕр Советон ӕфсады рӕнхъыты службӕ кӕнгӕйӕ райста иттӕг хорз ӕхсӕджы ном. Ӕмӕ ныр сӕ фӕдон Махарбег дӕр йе взонг азтӕм нӕ кӕсгӕ, ныфсджынӕй ӕрлӕууыд райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджыты ӕмрӕнхъ. Махарбег службӕ кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды дӕр. ОМОН-ы хӕстонтӕн сӕ лӕггӕдтӕ уыцы рӕстӕджы бирӕ уыдысты. Куыд ӕддагон знӕгты ныхмӕ тохы, афтӕ не хсӕн уыцы змӕст дуджы цы фыдгӕнджытӕ сарӕх сты, уыдоны ныхмӕ тохы дӕр. Уыцы хъуыддагмӕ та йӕ хайбавӕрд хаста Махарбег дӕр. Хӕстон ныхмӕлӕудӕн кӕрон ӕрцыд 1990 азы сӕрды. Уӕд ӕрцыдысты нӕ зӕхмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ, ӕмӕ ӕхстытӕ нал хъуыстысты. Уӕдмӕ Махарбег каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты географион факультеты фыццаг курс ӕмӕ ахызтис дыккагмӕ. Фӕлӕ та йӕ ногӕй бахъуыд хӕцӕнгарз райсыны сӕр. Ацы хатт та Цӕгат Ирыстоны зӕххыл хӕсты арт чи бандзӕрста, уыцы мӕхъӕлы ныхмӕ. Ӕмӕ та уырдыгӕй дӕр йе мбӕлттимӕ ӕрыздӕхт уӕлахиздзауӕй. Ирман фӕхӕцыди Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг лӕгсырдты ныхмӕ, саби уӕвгӕ, лӕппу уӕвгӕ. Стӕй Цӕгат Ирыстоны мӕхъхъӕлы ныхмӕ, ӕмӕ стӕй саздзыдӕй йӕ цард радта кӕйдӕр хъӕбулты фервӕзын кӕныны тыххӕй. Ӕз абон дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын, ӕмӕ Кокойты Махарбег нӕ зыдта, ӕмӕ кӕй уыд искӕнӕн ӕмӕ уырдыгӕй ма рахиза, уымӕ мӕ хуыдым ахӕм абухгӕ уыди сӕгӕрыстӕ ӕмӕ изӕрмилтӕм дӕр мӕ райсомы дӕр нырма афтӕ знӕт уыди. Ӕмӕ куы федта сывӕллӕтты хуыдым зилы ӕмӕ сӕ бынмӕ лвасы йӕхимӕ, уӕд уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ йӕ ма зыдтаид, мӕ гӕнӕн им йӕхӕдӕг уырдыгӕй ма рахиз, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты йӕхӕдӕг кӕй раппӕрстаид, кӕд ӕй уый ныфс уыди, цы, уӕддӕр ын йӕхи та чи раппӕрстаид, уый ныфсӕн уыди, фӕлӕ дӕр ныггӕпп кодта ивылдтоны. Уӕддӕр фервӕзын кодта кӕйдӕр хъӕбулты, фӕлӕ йӕхицӕн йӕ бон нал бацис ӕмӕ донӕй схызтаид. Мӕ уродта йӕ цард. Мӕ ӕз абон афтӕ фӕзӕгъын, ӕвӕццӕгӕн дӕ хъумӕ ӕппӕтӕй дӕр амонда. Махарбеги амонд нӕ фӕцис цырма уымӕй, ӕмӕ йын цӕрын нӕ бантысы. Стӕй амонд нӕ фӕцис уымӕй, ӕмӕ йӕ хъайтардзинад ӕрхаудта тӕккӕ дӕр хӕсты карзмӕ. Мӕ мах адӕм уыцы рӕстӕджы ахуыр уыдысты, хӕстон хабӕрттӕ нӕм цыдысты, мӕ бирӕ лӕппутӕ хъӕбатырдзинад ӕвдыстой, ӕмӕ уыцы фоны, уыцы хабӕрттимӕ иумӕ адӕммӕ уадиссаг нӕ бахъардта Махарбеджы сгуыхтдзинад, йӕ лӕгдзинад, йӕ хъӕбатырдзинад. Фӕлӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Хирны хуызӕн сабыр рӕстӕджы уыдис, уӕд мах ӕхсӕвӕй-бонӕй кодтаиккам йӕ кой ӕмӕ адӕм дзырдтаиккой, сӕ диссаджы хъӕбатырдзинад равдыста. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр мах нӕ хӕсыл хъуамӕ нымайӕм, мӕ ахӕм лӕппутӕн сӕ ном макуы ферох кӕнӕм. Уымӕн дӕр йӕ бон уыди цин адӕмтӕ куыд кастафт ӕмӕ иуварс азылдӕд кӕнӕ дарддӕр рацыдаид, фӕлӕ ӕппындӕр, иу уысм дӕр дызӕрдыг нӕ фӕкодта, йӕ цард радта ӕви ма радта, ныггӕпп кодта донмӕ, йӕхи фехста ӕмӕ фервӕзын кодта кӕйдӕр цӕринаг хъӕбулты, фӕлӕ радта йӕхи цӕринаг цард. Йӕхи уд снывонд кодта кӕйдӕр сӕрвӕлтау. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн ӕви иууыл стырдӕр цӕвиттон. Мах хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕн уырнын кӕнӕм ӕмӕ сын ӕвдисӕм Махарбеджы цӕвиттон ахӕм хуызы, ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ ӕрмӕст йӕхи удыл ма хъуыды кӕна, фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ хъуыды кӕна сомбоныл. Ӕмӕ абон та мӕнӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕнӕн бон у, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн уа хорз фидӕн, нӕ сывӕллӕттӕн уа хорз сомбон ӕмӕ фӕзмой ахӕм лӕппуты. Уӕлахиздзауӕй рахизынмӕ хъавыд Махарбег цӕугӕдоны знӕт уылӕнты хъӕбысӕй дӕр. Фӕлӕ уыдон тӕссагдӕр разындысты цыфыддӕр знагӕй. Цӕуыл хъуыды кодтаид, 80 азы дӕр кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыцы лӕппу. Чи хуыдуг кодтой, уыцы лӕппуты ирвӕзын кӕнынмӕ тагъд кӕнгӕйӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи цардыл нӕ. Тагъд кодта ӕндӕрты цард фервӕзын кӕнынмӕ ӕмӕ йӕхи царды аргъӕй сыххӕст кодта йӕ хӕс. Уыцы хӕс, кӕцы сыххӕст кӕнынӕн ничи бабӕрн кодта, фӕлӕ йӕ йе взонг удӕй ӕнкъардта, йӕ зӕрдӕ йӕм дзырдта, цӕмӕй йӕ сыххӕст кӕна. Ахӕмтӕ арӕх не сты не хсӕн. Ӕмӕ сӕ фылдӕр хатт базонӕм, сӕ цард хӕсты кӕнӕ ӕндӕр ӕнамонд хъуыддӕгты куы рауӕлдай кӕнынц, уӕд. Ахӕмтӕй не хсӕн чи цӕрынц, уыдонӕн та аргъ кӕнын хъуамӕ фӕразӕм. Не хсӕн дзы чи нал ис, уыдонӕн та сӕ рухс нӕмттӕ кӕддӕриддӕр мысӕм. Ӕмӕ ахӕмтӕм, ӕнӕмӕнгдӕр ахӕмтӕм хауы Кокойты Махарбег дӕр. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй йын йӕ ном, йе сгуыхтдзинад нӕ зӕрдыл дарӕм. Йӕ цыбыр зын, фӕлӕ ирд цардимӕ йын зонгӕ кӕнӕм рӕзгӕ фӕлтӕры. Йӕ ном ын истӕмӕй уӕддӕр сӕнусон кӕнӕм. Ам нӕ зӕрдыл ӕрлӕууы Дзуццаты Дзигойы лӕгдзинад. Уый йӕ сӕрмӕ не схаста иу сомы тыххӕй Терчы иннӕ фарсмӕ алинк кӕнын. Балинк дзы кодта лӕгдзинады тыххӕй ӕмӕ бабын. Скодтой йыл зарӕг, ӕмӕ абон дӕр зӕлы Иры къуымты. Махарбег та йӕхи донмӕ лӕгдзинады охыл нӕ баппӕрста. Йӕхи баппӕрста. ӕвзонг удты фервӕзын кӕнынмӕ, ӕмӕ уымӕй та равдыста лӕгдзинад дӕр ӕмӕ хъӕбатырдзинад дӕр.